КӀалъал буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьанеккулел, жакъа ккола итни къо, 27-абилеб июнь. ГӀинтӀаме араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъиназухъ. Араб анкьалъ кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъинлъун, гьайгьай, лъугьана 22-абилеб июнь, КӀудияб ВатӀанияб рагъ байбихьараб къо. Гьелъул къурбаналлъун лъугьарал нилъер умумул, вацал, васал ракӀалде щвезарун пашманлъи загьир гьаби. Республикалъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас ва цогидалги нухмалъулез тагъшаралъул бетӀераб паркалда лъураб цӀар лъаларев рагъухъанасул памятникалда цеве тӀудузул квацӀаби лъуна. Гьединалго пашманлъиялъул тадбирал тӀоритӀана республикаялъул муниципалиял районазда ва шагьаразул округазда. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас республикаялъул халкъалде гьабураб хитӀабалда абулеб буго: КӀудияб ВатӀанияб рагъалъ миллионал гӀадамазул гӀумру къокъ гьабуна. КӀудияб ВатӀанияб рагъул лъугьа-бахъинал лъугьана советияв солдатасул къуркьи гьечӀолъиялъе, фашизмалда тӀад бергьенлъи босиялда ракӀчӀейлъун, нилъер халкъалъул цолъиялъул къуватлъун. Дагъистаниял чӀухӀарал руго КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ ракьцояз бихьизабураб багьадурлъиялдаса. Тарихалъул сонал цӀикӀкӀанагӀан, рагъул соназул нилъер халкъалъул кӀудияб бергьенлъиялде букӀараб цӀикӀкӀараб нигаталъул, тылалдасан фронталъе гьабураб букӀараб кумекалъул, культура, чияда рараллъун гьечӀолъи, гьеб киналдего сонал рахъанагӀан цӀикӀкӀунеб буго рокьи. Доб гӀемер биял тӀураб рагъулъ нилъер пачалихъалъ къуватав тушманасда тӀад ракӀчӀараб бергьенлъи босана. Амма нилъее гьеб цӀакъ багьаго чӀана. Миллионал ва миллионал гӀадамаз гьелъие гӀоло жидерго гӀумру кьуна. Ва жакъа нилъеца КӀудияб ВатӀанияб рагъул бергьенлъиялъул солдатазда цере бутӀрул къулулел руго. Нилъер хадубккунги кӀвар цӀикӀкӀараб масъалалъун ккола гӀун бачӀунеб гӀелалъул, бахӀарчиял умумузул гӀадатал, къеркьей ва бергьенлъи хадубккунги цӀуни, гьезул лъеб куцай. Жакъа чӀаго хутӀарал рагъул ветераназул, фронтовиказул нахъе хутӀарал хъизамазул лъудбузул тӀалаб бетӀералда боси. Даимаб рецц ва хӀурмат ВатӀаналъул эркенлъиялъе, чияда рараллъун гьечӀолъиялъе гӀоло гӀумру кьурал бахӀарзазе, ян абулеб буго республикаялъул бетӀерасул хитӀабалда. ЧӀарада районалъул Рилъаб росулъа ХӀава ГӀумаровалъ ракӀалде щвезабулаан. Дир вац ана армиялде, 12 сон барай дунги тун, вац унеб къоялъ дица квер босана вацасул, анлъго йигун цадахъ. Гьесул кагът рачӀулаан армиялде щвараб мехалъ, танкист вугилан, танкагун цадахъ вахараб суратги бачӀулаан. Мерал гӀолохъаби ана нахъе фронталде. Нижецаги гӀазаблъун ниж армиялде рачилан. Армиялде рачичӀо, трудовой армиялде рачана ниж. Дир букӀана доб соналъ 14 сон. Анлъабго моцӀалъ ретӀел тӀаса бахичӀо нижеца. Квач букӀунаан, гьадал ункъоялда тревога кьолаан ниж ругьунлъизе, армиялде рачинал гӀазаблъун букӀана. Нижер мурад букӀана тушман нахъе чӀвазе, нижер ракьал чедай риччачӀого нижерго ракь цӀумизе. Армиялда вугев вацасда кагъатцин битӀулаан дица, досул яхӀ чорхолъ ккезе. Вац гури вацгӀаласда ункъониги вацгӀал чӀвана, вац чӀвана армиялда дир, вацасда кагъат битӀана дица, гьадин хван. Дуе нух битӀе, тӀинав гӀолохъан, эбелаб ракьалъул аманат дуда, нух битӀун вуссае дир тӀулулъул вац, нахъ балагьун тарал нижер аманат, ниж кӀочон тоге. Томакул кӀалитӀа кӀвиречаниги, вереги чучуги ва Шарапуддин, чаран холчабида би бетаниги, вере нахъе къаги ва къача берцин. Рогъоб пурунталда дуда хӀал ккани, дун хӀалае ячӀизе хӀадур йиго, пурунтазул гулел мун лъукъанани, дица томак хисла, рецӀел босила. Мун танкагун валъа тушман гъурил, дун белгун йиго окоп бухъулел. Диго щол хинкӀалги росун, цониги солдат гьечӀодай вакъавилан унаан дун поездалъул нухтӀа. Суткаялъ букӀана нижее чамилаго хинкӀ хъази бащдаб солдатас кьуна. Бугониги, ХӀава, хьул халатаб жо буго. Вацасухъ Цоги-цогидал яцалги гъол буго гьадин, нужги халкун вуго нилъ. ДукӀинаса, жекъаги бахӀаралъ босараб горде ретӀичӀо дица. Вац вачӀарав чияс, вац вачӀунгилан рохел бицарав чиясе кьезилан. Вацасул цӀарги лъун дица васалда. КӀудияб ВатӀаниб рагъ байбихьаралдаса 75 сон тӀубаялъул къоялъ ва рагъда хварал ракӀалде щвезарулаго, Дагъистаналъул радиоялъул минаялда цере рагъдаса руссинчӀел журналистал, музыкантал ракӀалде щвеялъе памятник, обелиск рагьана. Гьеб тадбиралда гӀахьаллъана рагъдаса хадусел соназда фронталдаса тӀад руссарал журналистазул гӀагарал гӀунтӀарал, шагьаралъул администрациялъул вакилзаби, генерал-майор ГӀумар МуртазагӀалиев ва цогидалги хӀурматиял гьалбал. БатӀи-батӀиял соназда Дагъистаналъул радиолда хӀалтӀулел рукӀана фронталдаса тӀад руссарал Камил МухӀамаев, Сиражудин Токъбулатов, Серкер Миндхаджиев, Илья Духович, Александр Козловский, Раиса Абуева, Жамбул Жамбулаев, Муса-ХӀажи Къулдуев, ХӀажи ХӀасанов ва гӀемерал цогидалги. Жакъасеб ва метерисеб гӀелалда гӀолохъанал журналистазда лъала, ярагъги хисун, ракълилаб захӀматалда цебесеб гӀелалъул журналистаз Дагъистан социалиябгун экономикияб рахъалъ цебе тӀураб республикаялде сверизабулаго, Дагъистаналъул радиоялъул программабазда журналистаз лъураб бутӀаялъул. Памятникалда цӀарал хъван руго КӀудияб ВатӀанияб рагъдаса тӀад руссинчӀел журналистазулги музыкантазулги. Даимаб рецц ва хӀурмат ВатӀаналъул эркенлъиялъе гӀоло гӀумру кьурал къаламцоязе. Гьеб жиндир васасул кунчӀи бугила. ЧӀухӀарайо, харай кӀадир эбел. ГӀодуге пашмангойо харазиго. Дир васас мугӀрузде рогьо бахичӀи. ГӀодуге пашмангойо харазиго. Дир васас мугӀрузде рогьо гьабичӀи. Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана республикалъул БетӀерасда цебе бугеб ригь арал гӀадамазул советалъул членалгун ва муниципалиял районазул ва шагьаразул округазул херазул советазул председателалгун. Данделъиялда гьединго гӀахьаллъана республикалъул хӀукуматалъул председателасул заместитель Раюдин Юсупов, республикалъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулесул заместитель, пресс-хъулухъалъул руководитель Татьяна Чинёная, батӀи-батӀиял министерствобазул, ведомствобазул нухмалъулел. Ригь арал гӀадамазул советалъул хӀалтӀуе къиматги кьолаго, Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна советалъул членал ва гьезул бетӀерлъуда вугев ГӀабдулла МухӀамадов халкъалда гьоркьов къадру бугел, хӀаракатаб хӀалтӀул гӀадамал кколилан. Бицана Совет Союз биххун хадуб улкаялда ккарал хиса-басиязул захӀмалъабазул. Дагъистаналдаги ян лъазабуна республикалъул бетӀерас промышленность, росдал-магӀишат, лъай кьей, культура нахъе ккун букӀана. Жакъа сундеха кӀвар кьезе кколеб? Рамазан ГӀабдулатӀиповас гьелда тӀадчӀей гьабуна. ГӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьеялъул хӀалтӀуде, лъай кьеялде, культура борхизабиялде. Гьел рахъал гьечӀони, нилъер букӀинисе букӀиниго гьечӀо, ян лъазабуна республикалъул бетӀерас. Гьеб кинабго цӀунизе ва цебетӀезабизе ккола. Данделъиялда гьединго гӀенеккана муниципалиял гӀуцӀабазул, ригь арал гӀадамазул советалъе нухмалъулезул кӀалъаязухъги. Гьез бицана араб соналъ гьабураб хӀалтӀул ва хадурккунисел планазул хӀакъалъулъ. Советалъул член Николай Алчиевас данделъаразул кӀвар буссинабуна улкаялъул гӀемерисел субъектазда тӀобитӀараб Дагъистаналдаги ракьазул реформа гьабизе хӀажат букӀиналде. Гьединго борхана законияб гуреб къагӀидаялда рарал ва эхетизарулел минабазе амнистия гьабиялъул унтараб суалги. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, Рамазан ГӀабдулатӀиповас ригь арал гӀадамазул советалъул членазе хӀажатаблъун рикӀкӀана Россиялъул халкъазул лъикӀал гӀадатал гӀун бачӀунеб гӀелалъухъе кьезе, насихӀатчилъиялъул хӀалтӀи жеги камил гьабизе. Загьир гьабуна хадубккунги гӀаммаб ишалъе гӀоло хӀалтӀизе киназего щулияб сахлъиги халатал соназул гӀумруги мурад букӀин. Санкт-Петербургалда ахиралде щвараб халкъазда гьоркьосеб экономика цебетӀезабиялъул 20-абилеб форумалдасан. Гьелда гӀахьаллъана Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповги. Форумалъул заманалда республикалъул бетӀерасул чанго дандчӀвай букӀана. Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана Санкт-Петербургалъул губернатор Георгий Полтавченкогун. 2014-абилеб соналъ къотӀи-къай гьабун букӀана 2014-абилеб, 2018-абилеб соназда дармилгун экономикияб, гӀилмиябгун техникияб ва культурияб рахъалъ нилъ цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул планалда, ян лъазабуна Георгий Полтавченкоца. Гьеб къотӀи-къай нилъеца хадубккунги тӀубазабизе ккола. Петербургалъул губернаторас лъикӀаблъун рикӀкӀана Неваялда бугеб шагьаралда Дагъистаналъул анкь тӀобитӀизе. Петербургалда Дагъистаналъул оптикиябгун логистикияб центр баялъул проект цӀи гьабизе. Нижер интерес буго Дагъистаналдаса рачӀунел росдал магӀишаталъул нигӀматал хадурккунги Петербургалда ритӀи ва гьезул къадар цӀикӀкӀинабиян лъазабуна губернаторас. Нижее кӀвар цӀикӀкӀараблъун ккола Дагъистаналдехун Петербургалъул бер балагьиян, абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Жакъа Дагъистаналъе цӀакъго хӀажат буго Петербургалъул рахъалдасан техникияб, инженерлъиялъул ва гӀилмияб рахъалъул кумек. Дагъистаналъ хадубккунги Петербургалъул ресаздасан кӀвараб пайда босизе ккола. Гьединго Дагъистаналъе бетӀерлъи гьабулес лъикӀаблъун рикӀкӀана туризмалъул рахъалъ хӀалбихьи цоцазе гӀахьал гьаби. Каспий ралъдал рагӀалда риидалил каникулазул заман Петербургалъул цӀалдохъабаз хӀухь бахъе гӀуцӀи цойиде ккезаби, ян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Республикаялда байбихьана тӀоролал культурабазул бачӀин бакӀаризе. Республикалъул росдал магӀишаталъул министерствалъул специалистазул хӀисабалда рекъон, бачӀин бакӀарилалде цебесеб соналъ букӀаралдаса лъикӀаб гӀуцӀа-къайгун байбихьана. Хасавюрт ва Казбек районалъул хурухъабазе щибаб гектаралдаса гьоркьохъеб хӀисабалда 30 центнер хаслихъе культурабазул щолеб буго. Гъизляр, Гъизилюрт, Гумбет районазул комбайнёраз щибаб гектаралдаса 20-25 центнер хӀалухъин бакӀарулеб буго. Кинабнигин 13720 гектаралдаса бачӀин бакӀаризе ккола. ТӀоцебесеб 1100 гектаралдаса бачӀин бакӀари ахиралде щвана ва гьоцӀабахъе щвезабуна цӀияб хӀалухъиналъул 3300 тонна. БачӀин бакӀариялде байбихьун буго Бабаюрт районалъул росдал магӀишаталдаги. КӀвар цӀикӀкӀараблъун ккола бачӀин бакӀари ками ккезе биччачӀого ва жиндир заманалда рагӀалде бахъинабиян лъазабулеб буго республикалъул росдал магӀишаталъул ва кванил нигӀматазул ведомствоялдасан. Хасавюрталда тӀобитӀана районалъул ведомствоязда гьоркьосеб депутатазул форум. Гьебги рагьун, шагьаралъул бетӀер Зайнуддин Охмасовас лъазабуна 31-абилеб маялда Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас тӀобитӀараб «Дагъистан цӀи гьабиялда депутатас кколеб бакӀ» абураб форумалъул. Рехси гьабулеб гьеб форумалъул аслияб масъала ккола росабазул, районазул, шагьаразул округазул ва тӀолабго Дагъистаналъул депутатазул корпусги цолъун, республика цӀи гьаби гӀуцӀиялда хӀаракатаб гӀахьаллъи гьаби абун лъазабуна шагьаралъул бетӀерас. Бицана депутатас кколеб бакӀалъулги кӀваралъулги. Шагьаралъул собраниялъул депутат Арсен МуртазгӀалиевас абуна, жакъа гӀумруялъул кӀвар цӀикӀкӀараб депутатасул масъалалъун бугин шагьаралда цере чӀарал масъалаби тӀуразариялде тӀолабго къуват цолъизабун цадахъ хӀалтӀи. Гьединалго пикраби загьир гьаруна данделъиялда кӀалъазе рахъарал Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутатал Шарапудин Гереевас, Хазали Мисисевас, Казбек районалъул бетӀер ХӀажимурад Мусаевас, гьебго районалъул депутатазул собраниялъул председатель Гирисхан Гирисхановас, ЦӀияб Лак районалъул депутатазул собраниялъул председатель Мавлидин ИсмагӀиловас. Рехси гьабулеб данделъиялда кӀалъана ва гӀахьаллъана Дагъистаналъул бетӀерасул Северияб территориалияб округалда вугев вакиласул кумекчи Эльдар Дунакаевги. Къаси кватӀараб сардилъ хъаравулги вухьун, школалда цӀаги лъун лъутун ана камуфляжалъул ретӀелги ретӀарав, ярагъги борчарав анлъго чи, ян лъазабуна районалъул полициялда Шамил районалъул ТӀелекь росдал гьоркьохъеб школалъул хъаравулас. ЦӀа ккеялдалъун 200 квадратияб метр бухӀун буго. ГӀадлу-низам цӀуниялъул органаз рехсей гьабулеб такъсиралъул цӀех-рех гьабулеб буго. Республикаялъул лъай кьеялъул ва гӀелмуялъул министерствоялъ ва Шамил районалъул администрациялъ лъазабуна тӀоцебесеб сентябралде щвезегӀан рехсей гьабулеб школа цӀияб цӀалул соналде хӀадур гьабизе бугилан. Рузман къоялъ Хасавюрталде щвана умматалъул бетӀер, Аллагьасул салатги саламги лъеяв МухӀаммад аварагасул асхӀарал. АскӀосан гьезда бер чӀвазе, гьел рихьизе рачӀун рукӀана шагьаралъулги районалъулги росабалъаго гӀадин, мадулихъ бугеб Чачан Республикаялдаса бусурбабиги. Халкъазда гьоркьосеб гӀумруялъ ккараб кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъиналъул бицани, рехсей гьабичӀого гӀеларо Великобританиялда тӀобитӀараб референдумалда избирателазул цӀикӀкӀарасез лъазабуна цогояб союзалдаса ратӀалъизе бугеб жидерго разилъи. Америкалъул цолъарал штатаздаго цадахъ Россиялъе санкцияби лъазари бетӀералде босун хӀалтӀулеб букӀана ва жакъаги буго политикияб гьебго къуват. Гьелъул бетӀералда щив вугеван гьикъани, гьев ккола Великобританиялъул премьер-министр Дэвид Кэмерон. Пачалихъалъул избирателазул 51 тӀубарабгин 17 процент халкъалъ лъазабуна цогояб союзалдаса нахъе рилълъине жидерго разилъи. Англиялъул халкъалда битӀун бичӀчӀун буго Россиялъе лъазабураб санкциялъ байбихьудаса бахъараб жидеего гьабулеб цӀикӀкӀараб зарал. Гьединабго пикру буго Италиялъул ва цо-цо цогидалги пачалихъазул халкъазулги. Нилъер умумузул аби букӀана: «Барщарасе щекӀ, щварасе махӀу» абураб. Гьелдего бачӀунеб буго Америкалъул цолъарал штатаз ва Евросоюзалъ Россиялъе лъазабураб санкцияги. 26 июнь ккола халкъазда гьоркьосеб наркоманиялде данде къеркьей гьабиялъул къо. БичӀчӀуларо, цо къоялъ гьабураб къеркьеялъ 20-абилеб гӀасруялъ дуниялалъего нахъе тараб унтиги ургъелги кинан лъугӀизабилебали. Наркомания ккола щибаб хъизамалъе, щибаб пачалихъалъе, щивав гражданинасе балагь бухъулеб, камиккезабулеб унтиги ургъелги. Гьелда данде гьабулеб къеркьейги цо къоялъ гуреб, кидагоси букӀине ккела. Гьелъул бицана республикаялъул наркоманиялде данде хӀалтӀи гьабиялъул диспансералъул бетӀерав врач МухӀаммад ХӀайдаровас. Жакъайин абуни ккола Россиялъул гӀолилазул къо. Гьелда бан Россиялъул шагьаразда ва районазда тӀоритӀизе руго рохалилал тадбирал. СагӀат 10-ялда нужеда рагӀила Шамил районалъул администрациялда цебе бугеб гӀолилазулгун хӀалтӀи гьабиялъул отделалъул бетӀерав специалист МухӀаммад Хатиевасулгун букӀараб гара-чӀвари. БитӀараб бицани, жакъа нилъер гӀолилазда, гьезул цӀикӀкӀарасезул хӀалтӀуда хадуб балагьун пашманлъизе бачӀуна. Эбел-инсул пенсиязда божун, нилъер гӀолилазе жакъа рахӀатаб гӀумру бокьун буго. Умумузе гӀадин бокьулеб гьечӀо ракь хӀалтӀизабизе, ах гьабизе, боцӀи хьихьизе, хъизан хьихьизе. Нилъер умумул ракьалъ хӀевтӀулел рукӀана, гьелъ кваназарулел рукӀана. ГӀицӀго гьелъие ракьалъе хъулухъ гьабизе ккола. Ракьин абуни киданиги инсанасда цебе жиндие хъулухъ гьабурасе налъукь чӀоларо. Аллагьас киналго кантӀизареги, хадуб лъикӀаб рагӀиги, лъикӀаб бихьаги. КӀочон туге релъедал 8 сагӀатгун 10 минуталда гӀенеккизеги.